E video ni bisingtwi ang nokno kaisa kok sajaknai tongo. Khana phungani thik 9 ta o ani jewellery collection ni video phai tongo. Norok kebo nainani ta pokdi, o kokno sanani tongmani. Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai hinwi. Ar ani mwkhang khe powder nangkha, sakala bwsano tak powder phulwimani. Baba, ani motom le. Tabuk khe chwng Anganwadi thana nai tongo, ko phungaio o moi sai kalangwi thango Anganwadi madam. Ko tini aro kirmini bithi charinai phaidi hinwi. Hwnkhe tabuk khe boyang mai sai tongo, ang khe tak sakala bwsano charina kha, nighty bo change khaina kha, aro rogo buro nogo kharma nighty chumui thangnai ba. Hai wngwi sakala bwsano pant genji chumrwi, ang bo nighty change khai, tabuk khe ready wngwi nakha thanani bagwi. Na baba? Oh, okay. Bo bai babu khe phataro mai chai tongo, tar ama hinkhe mai mui songwi tongo, songtwtwi bokno no mai ri tongo. Hinkhe tho, tabuk phataro thalai gena. Ani tongthokjakmani tei khoroksa khe mwnwi se tongsu. Thangnai tongo chwng tabuk. Bobo mai chai nakha tabuk. Oh, ho, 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 ho. Ta bobo tabuk tongthogo, tongthogo. Hey, bo mar khe tongthokjago gari kakhe abo nok sai mano. Tabuk tori phairok, kaisa phairok tabuk tongthokjak. Sok pai laikha chwng khe. O baba. Chwng boro thangwi tong baba, nogo kiphilai tongnai. Hwnkhe baba no charina kha, vitamin ni, tai kirmini bithi rok abo khe tak salo pura charnai, horo thunani swkang chari risinai ta. Baba, e baba, aha, aha, aha. Ang khe tao mai chana achuk kha. Oro phungaio bo mai chabaiya bara kisa mai tongmani, narwgwi tongmani abo ang nakha, hinkhe mo hinkhe udiya gangla bai alu baja. Oko sai paidrop phone se phai rwkha. Mobile stand order mani sok paikha tabuk. Phone khai kok saka, nogo phai tonwi rwphai hinwi saka. Tabuk khe ang mai chai nagana, hwnkhe chini nogo tei tam tam songkha, tei dal mungsa songkha, ar akran rui, akran da, berma rui monoi, hwnkhe denta, hwnkhe chakumura, kosoi ri ama mungsa songkha. Hwnkhe tho tak mai chai nagana, ano suru ri do. Ang 21 ta. Kalangwi thang de. Rang 300. Uko mohai order mani. Ha? Saka rw phaidi hinai. Nung kuri sini phai tong khlala boro. Ha? Da kan ang 20 teri riswan ta. Nung 300 risi de. Tei thanai ba tabuk. Da ko. Bo khe tabuk. Phungai ama nokhori ya khobla. Tabuk bena nokhori tongo. Stand tisa de baba. Ama khe ayang chwng sakla bwsano Anganwadi talang thangphuru yang ri chumrok sui pai bai kha. Mai chabai marang hanta sui phaikha. Sui ko yang thudai tisaka, yang thudai tisaka. Takhe laptop o Hotstar o kaisa serial nailaigena ama bai ang. Aro ayang koyekta ri tongo. O ri ordek thebi tisanai abo masingni ri, ri kutung rok ta hwnkhe ordek tisa paikha bwskang video to norok nukha na. Ordek ri tisa paikha sakla bwsani. Ani hwnkhe tei oro koyekta ri tongo abono tisanai. Ani sakla bwsa khe kuya. Ama biscuit charwi tong bono tabuk. Sakla bwsa khe ko thuka. Twi tukui chari muthwi rwkha khe ang khe tabuk thaichungo je ani parcel phaimani, nono je phungai samani ani parcel phaina nai hinwi, hwnkhe parcel boy parcel twi rwphaikha, ar tamo abo ang nokni swkang phuru saka ani mobile stand bai thangkha, khe mobile stand order rwmani sokphaikha, khulugwi nai je hwta phano, hwnkhe tabuk khe ang ayang a baja khainai babu LC a tubu last buphuru chakha ang muitu kwrwi LC a chaya balwk sukha, ar LC kwthang tuta. LC kwthang a, hwnkhe LC kwthang a ang baja aswk khe thokjago, thok o phuru mane bini bahaino juda bukung nai tongo mai chai man. Hwnkhe tho tabuk LC baja khaigrana, o tei kaisa kok ano bororok emon emon khe comment khaio, Ano khaikhe khaidi, ano norok busuk sanai sadi, ani bwsani bepari, ani bwkrajwkni bepari, ani family ni bepari, kintu ang kok thaisuk khanana rajiya. Ang bongno jobab rwnani muchugo, aswk khe kok sitra khe comment khaibaio. Hwnkhe yaboni ma sama tei nok ano sanai khe sadi, kintu ani family ni bepari kaisa phano kok sitra ta sadi, ang kintu tai bukhugo chain ri tongnaiya, ang norok jesuk saiman ang bwsano, ang ani life ani ichha, ang sabono nanai, sabono naiya, sabo bai kaijaknai, ang kaijagwi tabuk kosto de manwi tong, tamo wngwi tong, norok nugwi tongo, ang daily vlog ri tongo, norok nugo na, ani family ni borok bahai, ang bahai khusi khe tong, ani khusi naiphano norok khusi khe tongna nang bwle, norok ano nasilwi si hai sao, o hai sao, comment hai khaio, o hai khaio, ang tei khanai tongnani ya, jesuk wngkha wngkha ang khana sukha, norok ta uansuk di je bo comment naiwi comment ni reply rwo, hai wngo, hai wngo. Ang busuk tei nai tongsinai, busuk tei khwnai tongsinai, busuk tei soijo khaisinai, ang bo sana muchungo. Ano hindi ang saya tonwi, kintu ani family ni bepari kok thaisa ta sadi aswk si, ani haters rokno ang sana muchungo. Ar ani mo mobile stand 320 taka najak. Thepaka. Bo khe nai tongmo bahai bahai khe khaina nang hinwi. Ama khe ko twi tugui phaikha, twi tugui phaikha ri lamwi tongo. Ko oro hwnkhe o ma ang Elsa tumani thangsa o ko oro si Elsa babu tumani. Oro som sultwi phului mo baja khe si chanai. Mui songwi chaya ar kuyango hwnkhe karai boksai rwkha, kutung ogra thu hinwi olo khe thok risinai ta. Elsa sebo thok kisa rwkhe no, hwnkhe thok ri rwjak kha, moni thok hwnmani no mar wng tongo. Norokno sala ang borokni tangwi comment ni reply riya tongnai, mane borok aswk khe kok sao je limit ni baire, limit ni baire aswk khe kok sao. Ano to sadi ani bwsa, ani bwkrajwk, ani family ni bepare ang kok thaisa phano khanana raji kwrwi. Ang vlog khaio, ang sabono nakha naya abo ani bepar. Ani bwsa tamo dos khaikha ba, ani bwkrajwk tamo dos khaikha, ani family ni borok tamo dos khaikha. Ar je borok sanai nwng ani bwskango phai sai de mano, ang abo simi nainai. Ukuluk ukuluk jotono sai mano, kintu bwskango phai nwng hai, o hai hinwi kebo sanani khomota kwrwi takhuk jora twi. Ar ang simi sabono nakhaya. Tripura o onek bumung gwnang, mwkhang gwnang tongo. Borok phatarni borokno ponto nakha. Nok to sai makhano sabo sabono nakha. Borokno to chaya hinkhe phano borok para o, o borok thangkhe naina bai kobor bai je ma thangbai. Kintu bo kintu onyo jagani chwlano nakha. Hai twi twi norok borokno thangwi sai de makha. Bwskango thangwi nwng tangwi hai chwlano na, nwng tangwi bono na hinwi kebo kintu taphano sai maya. Norok bo ano jara ani haters rok ukuluk ukuluk simi sai mano. Bwskang phai sana kebo ni khomota kwrwi. Mankhe ani bwskango ani nogo phai sapai di aswk si kok. Ang khanai maya ani nokni family ni bepari ano busuk hinai simi tongo. Ang abono dam riya, patta riya, norok hai haters rokni bagwi ano jini sajaknai rok nok ano maaf khai rwdi. Ang ani o kok samani cha rwcha saya kintu ang ma saka, ang tai tongwi maliya. Sorry, norok thani jodi ani word rok chaya tongkhe. Saya tongkhe jesuk bukhuk muthubwi tongkhe borok aswkno laio, borokno sanani dorkar. Tei busuk ang soijo khai sinai, ang tei soijo khai maliya. Abono ma saka tini video ni bisingtwi. Comment khai sai bo lab kwrwi, borok tao si bari. Ano jebabe comment khaio, sanani kok kwrwi ang onekta comment delete moto khai maro. Ar o borok sao, ani haters ang nini video naya, video naya khe nwng tani ani account no ani comment o thangwi ano comment sitra khaiba. Jodi naya tongkhe norok ano chajakya khe naya tongdi, ang nokno koi tongya, norok ani video naidi hinwi. Ano je chajaknai, bujinai, borokno ani video daily nai tongo, daily nainai. Akhe ko phatwi sai tongkha, ang khe apa serbai marang hantarok hui twi haikha, je kisa borok jamani. Sakala bwsa to tabuk bo thui tongo no. Hingkhe thok tabuk nok rok phargana, nok rok pharwi akhoni kwlang twi tugui sinai. Ar tabuk camera kisa kwchar hai de ma tong norok. Ar mo hingkhe gana, mo hingkhe hachal ta. Ko kwtal mobile stand bai tabuk vlog khai tongo. Abono tho nok rok pharwi nagana. Oi, nwng ama tamo kankha na naikha amoni totra o? Abo jethi kalangmani matar bari thangwi paimani. O bai yang de. Jethi kalangmani. Bo khe tabuk twi ri tongo. Twi tugwi haikha tabuk, ani sakla bwsa khe tabuk thui tongo. Bwsai ako, hwnkhe twi tongna swkang ayang chini je dogan no tongmani, o dogan no selo sarogwi susa laikha kisa. Abono khe tak twi tugwi haikha. Hwnkhe tho sakla bwsa thui tongba, ang bo tabuk mai chaya kho. Kisa video edit khaikha na. Miya norok nukha na ang video rwliya. Hai ta. Ama khe baisong aro thangnai, tabuk ready wngwi tongo, kisa kam nango, kisa kam nango, tamo baisong thangmani balukha, borok bai malaya balukha hinwi ama tini thana naio, baisong phai phainai bwskangni mongolbaro, tamo khe budbarni hoite Bisramganj o mela, Choitro masni saltam wngkha salbrwi hai tongo. Mai chai nagana tabuk aran sakla bwsa ta phano bwchaya kho. Ama khe mai chai tongkha, baina aro thangnai hinwi nokno samani. Hwnkhe ama tong sida ang mai chai narwk nai ta. Bo bai baksa ang mai chanai hinkhe tei mai se mwchagwla. Bo tabuk bazaro thangjak. Bo pusongwi phai kono sur kwrwi. Baja nwng maya wngwi da chaya na, ise khe chaya ma. Oke, to takari kholopjak, a baja. Oke, abono. Ama tong sina ang mai se narwknai. Ama to phaite phaite sari kongnai. Doti phaidi koila. Ge thok tang mai se nagana. Oko, ama khe osi okhorka. Baisongno thangnai hinwi sama nongno. Ready wngwi okhorka ta tabuk thangwi tong. Thangka ama. Sakla bwsa bwsa kai. Tabuk si. Ole baba de. Ani sakla le biyang tangkhe. Thwi bwsa ka pura bini mutop. Thwi bwsa ma bagwi. Na baba? Babu khe ayang nokhla twi ri tong, ayang supply phaikha hinwi, supply ni twi twi oro nokhla ri tong. Hai babu. Nokhla haduli kao, watwi waya khoba, chini le gari waisa okoro waisa habo hwnkhe ba. Bo khe mai chamani mutra hajak sugwi tongkha. Nogo habwi thudi hwnmani thuya bo oro thuna hinwi swi tong. Ani sakla bwsano khe tabuk tutu chainai baba. O, o, sakla. Khop twi bukhugo, kulu kulu. Kulu kulu ma, o ani kulu kulu ma hini baba. Tutu chanai nwng, tutu chanai. Tutu chanai. Ama khe taphano phaiya ko, phone khaikha, sorry, soikha hinwi, hinkhe aphuru phone khaimani, soikha hinwi sao. O sakla bwsano chana swkang ta. Hinkhe babano khe tabuk sari akonwi twi phaikha. Naidi. Genji bo chumjakya, pant bo kanjakya. Sutwi waisa genji pant misiri rwkha. Sama. Mosa bo? Mosa baba? Buksi phaio ama, hino handi. Oke, sakla bwsano phunugwi tongo, bini nana no bo hino. Bo khe bujiya ba, chengra gong hino. Hwnkhe tak bo bwsa nogo phai aswkha. Thampui bangmani phataro achuk tongmaliya khe ayang ko ama bai jethi khe aswk kok salai tongo. Bupha khe hiya. Biyang thaka, biyang thaka. O ko bupha khe ya. Oi. Jehin. Jehin. Tei kuno sana kwrwi kha je hinpho. Gulumulu lan gulumulu, rasgulla gulumulu. Ani rasgulla gulumulu le baba. Baba ba. O kohan sana jora nana phaikha. Bo bai ama khe dokhon asolai tongmani ang biyang dokhon serial nai tongmani khe nahade ani ri rungjak tinini abo thepjanai tongkho. Tak khe borok tonglaigra thu. Akhe hai sini video edit khai video yakargana. Khe ani Maharaj bo orono. Oi. Ba. Good evening. Hai, nini abo hai able baba. Nini abo hai si. Oh, hai da. Iya tho, ang tak video edit khaigana. Video edit khai, video yakargana. Tini hor tam sono, ta phano idea kwrwi tamo chalai nai su. Tabuk khe Ganti nogo phaikha. Onek din ni video no nukya, baluk khana je ang Ganti nogo phaikha aro hinwi. Khe tini khe finally sapta dui sapta ni pore tini khe Ganti nogo phaikha. Horni mai mui songnai hinwi. Khe tabuk khe ang oro alu swnamwi nakha, aro mo khe moso kwtang alu baja khainai tak horo khe norok diboro nukha nai elsia baja khaimani khe elsia ni thok tongkho, elsia baja khaimani thok bara. Hwnkhe tabuk khe alu baja khainai, moso kwthwi moseng dengnai, dail tongo, ar o elsi baja tongo, hwnkhe tabuk ko oro hwnkhe gangla bai alu baja, o, udia gangla bai alu baja ta. Hwnkhe oro khe elsia baja, oro khe dail, oro hwnkhe o akran, kosoi, alu, hwnkhe chakumra ri ama berma ri songmani. Hwnkhe thok kaisa kaisa khe songpai man chao, noita tamni tokha, sakla bwsa no hai chirikmani khana na, sakla bwsa hai bini nana jalogwi tongo thunani bagwi. Tamo khailai norok? O baba. Baba. Ei. Tamo jani sana muchung hai bwsla hai akhogwi mai tongo bo tabuk. Bwsla tilik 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 khe. Ang khe tak oro sakla bwsano muthur nai tongo. Hwnkhe yang ang kok sai tongkha ble bo yang warik warik mwnwijak. Hai ta hwnkhe ama bai bo hwnkhe oko yang bai khura se phaikha ama khe sai tongkha. Bo khai yang yak sona thangkha bo sok phaikha. Bo hwnkhe nogo tong saphano mobile thwngjak. Hwnkhe tho tini ni e video aswk jora no. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai doktini malai phinai jotono hor kaham imang kaham no.